Абзиара шәымаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы есымчыбжьатәи адырраҭара «Хра злоу». Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультура аҵараиурҭа 60 шықәса ахыҵит. Аԥсны еицырдыруа акультура аусзуҩцәа, артистцәа, ахореографцәа ари аҵараиурҭа иаушьҭымҭацәоуп. Аҭоурых ду змоу аҵараиурҭа иахьатәи аҭагылазаашьа ҳалацәажәарц азы астудиа ахь дааҳаԥхьеит уи аиҳабы, адиректор Сира Аҩӡба. Сира Михаил-иԥҳа, мшыбзиақәа. Бзиара шәымаз, Наала. Бзиара рбааит ателехәаԥшцәа зегьы. Раԥхьаӡа ишәыдысныҳәалар сҭахуп аҵараиурҭа аиубилеи, 60 шықәса қәра маҷӡам, аха абри аҵараиурҭа анаԥҵааз аамҭа ҳалацәажәозар, иахьатәи аамҭагьы еиҿурԥшуазар, иарбан еиҭакрақәоу изхысыз уи аҵараиурҭа? Иҭабуп азҵаара азыҳәан, иара убри аҭоурых ашҟа сиасаанӡа, иахьа ҳаиқәшәара схы иархәаны, саргьы схы нарханы, иауҳашьҭхьоу ҳҵараиурҭа аушьҭымҭацәа зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи аныҳәа ду, 60 шықәса ахыҵра. Аҵараиурҭа аҭоурых ашҟа ҳазхьаҵуазар, 60 шықәса уи маҷӡам, егьырацәаӡам аҿиара рызнапы алаку рзыҳәан. 60 шықәса, 1946 шықәсазы иара аҵараиурҭа аатхеит, зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, СССР зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ зыхҵаз Анатоли Семион-иԥа Қаԥшь ибзоурала. Иуадаҩын аҭагылазаашьа, ҳәарада, аха иаартын усҟан афилиал Қарҭ ҵаралашаратә ҵараиурҭа ҳәа ирымаз филиалны иҟаҵан. Нас даара аџьабаа ду адибалеит уи, ҳәарада, арахь ҳминистерство, акультура аминистр ашҟа аиагара. Аха иқәҿиеит убри аиагара. 74 рзы иара иԥсҭазаара далҵит, иҟоуп раԥхьатәи аушьҭымҭацәа, убарҭ дреиуан Едуард Бебиа, Аԥсны жәлар артист, абалетмеистер, ҳҵараиурҭа даналга, дәықәҵа ГИТИС, Москва ГИТИС дҭалеит. Иара иԥсҭазаара даналҵ, усҟан дхынҳәхьан арахь Аԥсныҟа дгьежьны, напхгаҩыс, директорс дҟаҵан Едуард Бебиа. Иара убраҟоуп, настәи ашьаҿақәа, ашьараҭын, аҿиарагьы убраҟа инапы алакын. Усҟан аԥсуаагьы аус зуаз уа рхыԥхьаӡарагь маҷын, ииашами? Убри ус апроблемақәагьы ыҟан. Аԥсуаагьы маҷын, специалистцәагьы уиаҟара, иахьа иаҳа иҳалшоит, дара аҵара рдәықәҵарагьы, аспециалистцәа рааӡарагьы. Усҟан иуадаҩын. Усҟан иуадаҩын, избанзар, аԥсуаа уиаҟара, ҳәарада, ирҭахӡамызт ԥхьаҟа рдәықәҵара, даҽа коллективк аиҿкаара, мамзаргьы даара ԥссаҩык аусура далаургозаргьы, Қарҭ азин рымхны акәын дшалаургоз. Аха убарҭ ауадаҩрақәа зегьы дыриааины абри Анатоли Семион-иԥа Қаԥшь илшеит. Нас иациҵеит Едуард Бебиа, иаадыртуеит иҿыцны жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рыҟәша, убри аахижьҭеи аҵараиурҭаҟны ҩ-ҟәшак, нас аибашьра аԥырхагарақәа ҟалеит, егьит, иара абиблиотекагьы, абиблиотечное дело ҳәа иҟаз дыркит, избанзар, усҟан иаурышьҭуаз рхыԥхьаӡара иаҳа ирацәахеит, аибашьра ҟалаанӡагьы, ҳа ҳаибашьра ҟалаанӡагьы, иахьа уажәраанӡагьы иаанханы иҟоуп аҟәшақәа ҩба, ахореографиатә ҟәшеи жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рыҟәшеи. Ҳаргьы ҳаҭааит аҵараиурҭа, игәаҳҭар ҳҭаххеит, аҵаратә процесс шымҩаԥысуа ашкол хәыҷқәа ушьҭоуп, аха астудентцәа разыҟаҵарақәа уажәы имҩаԥысуеит. Ҳахәаԥшыр сҭахуп уа иҟаҳҵаз анҵамҭа. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультура аҵараиурҭаҿы иахьазы иҟоуп ҩ-ҟәшак, ахореографиатәи жәлар рарҳәагақәеи. Араҟа уажәы иадырҳәо уаанӡа ажәытәра иагахьаз амилаҭтә инструментқәа реиҭашьақәыргылара ибзоуроуп зыԥсҭазаара иалҵхьоу араҟа аус зуаз жәлар рартист Оҭар Хәынҵариа. Иара иоуп раԥхьаӡа акәны урҭ рырҿиара зҽазызкыз. Убас аԥсуаа жәытәнатә аахыс рхы иадырхәоз арҳәагақәа уажәгьы рыбжьы уаҳар улшоит аҵараиурҭаҿы. Арахь сныҟәеижьҭеигьы 5 шықәса ҵуеит. Ари ауаа анеибашьуазгьы иадырҳәон, исзынтересхеит абри ахәмарра. Асасцәа саауа исырҳәалоит, урҭ даара ргәы иахәоит, абас аԥсуа инструментқәа ахькаҳмажьыз. Ахореографиатә ҟәшаҿы иддырҵоит аԥсуа милаҭтә кәашарақәа рыдагьы егьырҭ амилаҭқәа рыкәашарақәагьы. Убри аан ахореограф лгәаанагарала зегь реиҳа ихадоуп акәашара ала амилаҭтә культуреи уи аҷыдарақәеи раарԥшра. Абаҩхатәра злоу арахь иныҟәо аҿар шырацәоугьы уҟазаны уҟаларц азы аҵак амоуп адисциплинеи аусушьеи, лҳәоит лара. Ҭемыр Ҭыжәба фышықәса раахыс Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультуратә ҵараиурҭахь дныҟәоит, занааҭла дкәашаҩхар иҭахуп. Ҳакәашара, ҳаԥсуара ныҟәаҳгоит иахьынӡаҳалшо, нас, ҳабдуцәа, ҳабацәа ахьынӡаҳзааргахьаз ҳара имҩаԥаҳгоит ҳакәашара, избанзар акәашара, нас, афырхаҵа икәашара рҳәоит, аԥсуа кәашара ауп, дара ҳарибз даара бзиа иаҳбоит, гәабӷрыла ҳазнеиуеит, иныҟәаҳгалоит ҳхәыҷқәагьы, дара рхәыҷқәагьы ныҟәыргалоит еиԥш акәашараҿы убыс убранӡа ирызнаҳгоит. Абри аԥсуа кәашара сгәыблыра дууп убри акәашарагьы. Ажәбатәи акласс аҿынтә сааит, абри исгәаԥханы сааит, абри саԥхьаҟа еиҳагьы абри иреиҳаӡоу аучилишьче ахь сцоит, сгәаԥханы иалсхит абри аучилишьче нас. Ахореографиазы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит хсааҭк инеиԥынкыланы, аха аҟазара зҽазызкыз уи бзиа избо рзын аамҭа рызгәамҭаӡакәа ииасуеит. Ашколқәа зегьы еиҳарак акультуратә ҵараиурҭақәа рхатә традициақәа рымоуп, егьырҭ аҵараиурҭақәа излареиԥшым. Шәара анапхгара зыжәуа аҵараиурҭа иарбан традициақәа иахьанӡа иаажәго? Атрадициа бзиақәа аман аҵараиурҭа иара шьақәгылеижьҭеи. Избанзар, ари ахәышҭаараҿоуп иахьиз, иахьеиҿкаахаз, еицырдыруа, зегьы бзиа еицырбо ансамбль Шьараҭын. Ари аҵараиурҭа ахәышҭаараҿоуп иахьиз, иахьеиҿкаахаз аҭыԥҳацәа рансамбль Гәында, Роза Чмагәыԥҳа, жәлар артистка анапхгара зылҭауа. Убарҭ атрадициақәа инарыцҵо, иԥсҭазаара зегь зызкыз, еицырдыруа Оҭар Хәынҵариа, акомпозитор, Аԥсны жәлар рартист, изаамҭанымкәа иҳацәцаз, даара гәыҵхәыс иман, еснагь иҭахын жәлар рмузыкатә рҳәагақәа реилазаарала ишьақәгылоу аоркестр аԥҵара. Абжьы ссирқәа зхылҵуа аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа ҳамоуп, аҿырпын, ҩыма-аахыма, аԥхьарца, абыкь ҿыцны ишьақәыргылан, асаркьал, убри игәҭакы инаӡеит, избанзар ишьақәырӷәӷәан аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа роркестр, Оҭар Хәынҵариа ихьӡ ахҵаны, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҟны аиҿкаара. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп убри адгылара азызуаз ҳаиҳабыра, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны акультура аминистрра. Жәлар ринструментқәа рырҿиара аҭоурыхи акультуреи рзы аҵак ду амоуп, аха ахәыҷқәа уи азҿлымҳара азҭо, уахь иныҟәо, изҵарц зҭаху рхыԥхьаӡара рацәоума? Ахореографиа аганахь иаҳа бзиа ибаны, избанзар иахьа Аԥсны зегьы икәашоит, Аԥсынҵры анцәа ириҭааит ахәыҷқәа рызегьы. Жәлар рмузыкатә рҳәагақәа иахьа уажәраанӡа аҭагылазаашьа убас иҟан, иалгаргьы усура иахьцоз аҭыԥ рымаӡамызт, аха уажәшьҭа гәыӷра сымоуп. Иахьа ҳамоуп, зегьы ҳақәгәыӷуеит, иҭалар зҭаххо иҵегьы бзиа ибаны иаауа ҟалап ҳәа. Избанзар, ҳара ҳҵараиурҭаҟны 2008 шықәса рзы иара ахьӡ ԥсахын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә акультуратә ҵараиурҭа ҳәа иахҵан. Убасҟан астатусгьы иаҳнаҭеит, аартра ахәыҷтәы школ. Иахьа аҵараиурҭаҟны ахәыҷтәы оркестр ҳамоуп. Раԥхьа ианалагоз аконцерт ашҟа ианцәырҳгоз, арҭ ахәыҷӡақәа ршьапхәыҷқәа апол аҟынӡа инеиӡомызт, аха уамашәа иааубаратәы иеигәырӷьаны, бзиа ибаны, аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа шьҭкааны ирымоуп. Агәыӷра дуӡӡа ҳамоуп, аԥхьаҟа иҵегьы еиҵыҵны аҿиара иоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳахәаԥшып уажәы астатистикатә информациа, нас ҳаиҿцәажәара иацаҳҵап. Уажәы Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультура ҵараиурҭаҿы еиҿкаау ахәыҷқәа разыҟаҵаразы ашкол ахь иныҟәоит 400-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Убри аан аҵараиурҭаҿы иазыҟарҵоит 70-ҩык астудентцәа. Аҵараиурҭа еиҿкаауижьҭеи иааизакны 3000-ҩык инарзынаԥшуа аспециалистцәа алгахьеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны жәлар рартистцәагьы. Ашықәс хыркәшоуп, аха иааиуеит сентиабр азын иҵегь иҭалар зҭаху ианышәҵоит. Есышықәса рхыԥхьаӡара иацлома ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара, избанзар ирацәаны ашколқәагьы ыҟоуп акәашара ахьыддырҵогьы. Иахьадырҵогьы ыҟоуп, астудиақәа ҳәа иҟақәоу рҟнытә иаауа рацәаҩуп. Убраҟа сызгәдуны исҳәар сҭахуп, иара иашазы, иарбан студиазаалакгьы Аԥсны Гал инаркны, ҳәааҟынӡагьы, Ԥсоунӡа уҳәар ҟалоит, ҳҵараиурҭа иалгаз ҳаушьҭымҭацәа роуп дара абарҭ астудиақәагьы аԥҵаны измоу. Убарҭ рҟнытә еиҭало, иаҳзаауо Гагра Лиова Қьецба ҳа ҳҵараиурҭа аушьҭымҭа иоуп, ирацәаҩуп убри Гагрантә иаҳзаауа ахәыҷқәа. Абра ҳахьахәаԥшуазгьы иаабон иара икәашацәа иаҳзааишьҭыз. Иара убас Тҟәарчал еицырдыруа Бигәаа Родион иахьа 90 днархысзаргьы, иахьагьы аҿар ааӡаны иаҳзааишьҭуеит. Ирацәаҩуп ахореографиатә ҟәша иаҳзаауа, агәыӷра сымоуп, жәлар роркестр аҟынгьы убас ирацәаҩны иаап ҳәа. Даара ирацәаҩуп, Аԥсынҵры Анцәа ириҭааит, ахәыҷӡақәа иаҳзаауа, фышықәса нырхыҵлакгьы ауп ианҳадаҳкыло. Ахәыҷтәы школ иаартны иҳамоу аҟны иара убас иҳамоуп абалет гәыԥ, абалеттә гәыԥ, ашәаҳәацәа, ахәыҷқәа, авокалтә гәыԥгьы. Ахәыҷқәа рҟны аконкурсгьы ҳамоуп, иалхны, абаҩхатәра змоу ралхра аҟынӡа. Иара убас астудиақәагьы рацәоуп, ашколқәагьы рацәоуп, аха абас ԥара мшәаӡакәа, ҽаџьара уаҳа иузыҵаӡом ҳәа сгәы. Хәыда-ԥсада, иара аибашьра анеилга ашьҭахьгьы, ашколқәагьы абри ахәшәааны аҵара андырҵозгьы, ҳара ҳҵараиурҭа еснагь, иара убасҟангьы, уи сара ус исыԥхьаӡоит, аԥара шәаны ахәыҷы иҳалшоз ала, иҟан аамҭак, чахык ҳәа арҵаҩцәа аус анааиуаз аибашьра ашьҭахьгьы, аха ргәы камыжьӡакәа иахьагьы еивагылан арҵаҩцәа, арҵаҩратә гәыԥ, ржәҩахыр еибыҭаны аӡәк иеиԥш, ҭаацәа бзиак еиԥш, ҳәарада, сара исцәагымхозар, дара ражәа еибыҭаны убриаҟара арҵаҩцәа реилазаара бзиоуп. Ишышәҳәаз еиԥш, Аԥсны еицырдыруа акультура аусзуҩцәа, ахореографцәа, ари аҵараиурҭа иаушьҭымҭацәоуп. Иахьагьы араҟа аҵара зҵо аҵаҩцәа, ахәыҷқәа Урыстәыла аҵараиурҭақәа ирҭалоит, уаагьы ахәшьара бзиақәа рырҭоит. Уажәы ҳлылацәажәар сҭахуп абалет кәашара иалаз Кристина Чкотуаԥҳа. Уажәы уи Урыстәыла, Санкт-Петербургтәи Ваганова лыхьӡ зху абалеттә школ академиа дҭоуп. Лара ишәыдылныҳәаларц лҭаххеит аиубилеи, авидеоанҵамҭа ҳзаалашьҭит. Сюрпризуп. Добрый вечер, моя любимая Абхазия. Добрый вечер всем, кто собрался разделить этот радостный день. Я учусь в Академии русского балета имени Агриппины Яковлевны Вагановой, заканчиваю первый класс. Здесь я занимаюсь своим любимым делом. Каждый день по 1,5 часа у нас проходит урок классики. Также у нас есть урок исторического танца. Там мы изучаем танцы 17, 18 и 19 века. Также у нас есть урок гимнастики и ритмики. Там мы развиваем нашу координацию. Сюда я поступила благодаря культпросветучилищу. Огромное спасибо я хочу сказать своей Полине Станиславовне за то, что она дала мне столько знаний. Гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалар сҭахуп Аҟәатәи аҳәынҭқарратә аҵараиурҭа арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи, еиднхаланы Аҩӡба анапхгара зылҭо агәырӷьара ду, 60 шықәса ахыҵра. Ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара ду, ирацәаны аҵаҩцәа рзы. Сгәысҽанӡамкәа иҟашәҵаз ҳабҭоуп, даараӡа иҭабуп. Кристина, иҭабуп ҳәа шәалҳәеит, ацхыраара лышәҭеит, излаздыруа ала, уахь дҭалартә еиԥш. Абас абаҩхатәра злоу аҿар уа аҵараиурҭа иҭоу шәара шәҿы ацхыраара рышәҭома, нас рҵара ацҵара? Абри абалет лышьҭра, абалет академиа балета ҳәа, русского балета ҳәа иҟоу еицырдыруа, адунеи аҟны зегьы еицырдыруа, Ваганова лыхьӡ зху аҟны, уа даара иуадаҩын ақәшәара. Зны шықәсык, ҩышықәса иҳампыҵ маншәаламхаӡеит, Москва ҳҽазԥаҳшәеит, аха абраҟа лыхьӡ сҳәар сҭахуп, Хьыбла Герзмааԥҳа ацхыраара иҟалҵаз. Лара абаҩхатәра лыман ахәыҷы, аетапқәа зегьы дырхысуан аԥышәарақәа рҟны, аха нас конкурсла дзымцаӡеит ҳәа ус, ну, убас аҭагылазаашьа ҟалон, урҭ зегьы ҳцәажәара аҭахымзар ҟалап. Лара ахәыҷы зынӡак иҵегьы даныхәыҷӡаз, 5 шықәса анылхыҵуаз инаркны, Нас уи анцәа илылаиҵазар акәхап, уи иалылдраазеи изакәыз, сара балерина ҳәагьы аҳәашьа цқьа илыздырӡомызт, барлинахоит ҳәа убас акәын ишызлҳәоз. Лҽадҵаланы, абри аклассика, данчмазаҩхогьы, нас лгәы мцқьахаргьы, ихцлакгьы дмаар луӡомызт. Иара иахьагьы дахьҭоу актәи акласс аҟноуп дахьтәоу, иалыркхьеит, аха лҩызцәа зегьы оурышьҭит, аха лара лыбаҩхатәра иахәаԥшны дааныркылеит, даанрыжьит убра аԥхын аҽазыҟаҵарақәа ирымоу, ақәгыларақәа ирымоу аҟны аспектакльқәа рҿы даладырхәоит. Уи даара ихьӡара дууп, уи аԥхьаҟа нас ари актәи акласс аҟынтә ус дызцазар, сгәы иаанагоит иҵегь аԥеиԥш лаша лымоуп ҳәа. Салацәажәар сҭахуп дазыҟазҵаз арҵаҩы Иана Цәеиԥҳа. Даара абаҩхатәра злоу, имоу аԥсуа. Асиужет аҿгьы даҳарбеит лара. Да, имоу аԥсуа рҵаҩуп. Даара дбеиоуп гәаҭала. Иқәлыргыло акәашарақәа егьырҭ иаарылукааша, иахьцлакгьы лара лнапы ишыдҵаз удырларатәы убас ақәҿиара бзиарақәа лымоуп. Лара ҳа ҳҵараиурҭа далганы дҳашьҭит, Краснодар далгеит, нас иреиҳаӡоу аҵараиурҭа, ҳәарада, данааи нахыс далагеит абри лара илылшо, илдыруа, нас, ҳәарада, дбалеринаӡамызт, уи даҽа хырхарҭоуп. Аха ари еиԥш ахәыҷы длааӡазар, Ваганова иакадемиа дҭалазар, сара сгәы иаанагоит, уи инарҵауланы адырра лымоуп ҳәа. Егьырҭ абас аҟазара злоу, абаҩхатәра злоу ахәыҷқәа иҵегь шәрыцхраалома уа? Уи ахәыҷқәа рганахьала, аха астудентцәа иреиҳау ианалгалак идәықәҳҵоит иреиҳаӡоу аҵараиурҭа ашҟа, уа Москва иаҳшьҭхьоу ыҟоуп, Краснодар иаҳшьҭхьоу ыҟоуп, Нальчик, даара дареи ҳареи аимадара ҳабжьоуп. Усурала реиқәыршәара азҵаара шәахәаԥшуама, нас шәрыцхраауама? Иабаруа аус дара иалганы Краснодар иалганы иааз дреиуоуп Денис Арухаа, аусура далаҳаргеит. Чамагәа-ԥҳа Шьаризан Краснодар аоркестртә ҟәша далганы даан, ҳара ҳусураҟны аҵараиурҭа далагеит. Багателли Кама, уи Москва далганы даҳзааидгьежьын. Излаҳалшо ала, Ҭемур Агрба, иахьа Гагра дыҟоуп, Гагра аус иуеит, аха уигьы ҳара ҳҵараиурҭа даушьҭымҭоуп. Нас имаҷӡам сҳәар ҟалоит, излаҳалшо ала рдәықәҵара, лимитқәа анҳарҭо, акультура министргьы ацхыраара ҳарҭоит, еснагь идәықәҳҵоит аҳәаанырцәҟа рҵара адырра иацырҵараз. Ари ашықәс аҵараиурҭазы ииубилеитә шықәсуп, уажәы мышқәак рышьҭахьгьы аконцерт, уи азкны аконцерт мҩаԥысуеит. Хәыҷык амаӡақәа ҳзаашәыртыр сҭахуп, убри аконцерт зынӡа имаӡамзар. 56 шықәса рзы аҵараиурҭа шьақәгылан, ҳәарада, 16 шықәса рзоуп иара аҵараиурҭа 60 шықәса анахыҵыз. Убасҟан Оҭар Хәынҵариагьы 60 шықәса ихыҵуан, нас, декабр азыҳәан. Дара еилагӡаны иҟаҳҵар ҳҭахын, плансгьы ҳаман, иаргьы ус дазааган агьын, аха иаалырҟьаны иԥсҭазаара иалҵра иахҟьаны, хазы иазгәаҳҭеит Оҭар Хәынҵариа 60 шықәса ихыҵра, арҭ рыҩбагьы реидҳәалашьа амаӡамызт азыҳәан, даҽа хәыҷык ҳнаҳҟеит. Ну, аҵара шықәс сентиабр инаркны инҵәаанӡа уи иубилеитә шықәсоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, ҳәарада. Иалахәуп ҳара ҳҵараиурҭа, нас уи амаӡақәа зегьы хәыҷык аасыртуеит. Аҵараиурҭа раԥхьатәи аҟәша ҳҵараиурҭа иҳамоу аиҿкаарақәа, агәыԥқәа зегьы цәырҳгоит ахәыҷтәы школ инаркны адуцәа рҟынӡа. Аҩбатәи ахәҭахьы ааԥхьара раҳҭеит, иагьалахәуп. Абри Аԥсны, ус исҳәар ҟалоит, аӡәык-ҩыџьак ракәымзар, амырзакан рҳәацәа ҳҳәап, нас, амузыка зырҳәо зегьы ҳара ҳҵараиурҭа иалгаз роуп, иара убас еиуеиԥшым аинҟьагақәа, адаулагьы, расцәагьы. 20-ҩык рҟынӡа иалахәхоит аконцерт, абри ахәылԥаз аҿы. Нас раԥхьатәи аушьҭымҭацәа, ҳветеранцәа, Убраҟа лахьеиқәҵараны иазгәасҭар сҭахуп, иаҳцәцаз рацәаҩуп. Оҭар Хәынцариа еиҭасҳәахоит, Фазылбеи Ҟәыруа, Аԥсны жәлар рартист, Кандид Ҭарба, Аԥсны жәлар рартист, Владимир Кәарҷиа, абарҭ рызегьы иаамҭанымкәа иҳацәцеит ҳәа даара аха ӷәӷәа амоуп акультура аҭоурых аҟны. Убарҭ ҳҵараиурҭа иалгаз роуп. Аха иҟоуп егьырҭ аҳаушьҭымҭацәа, аветеранцәа, убарҭ алахәуп, жәлар рартистцәа, Вахтанг Бозба, Бигәаа, Родион Бигәаагьы, Маиа Герзмааԥҳа еицырдыруа, Вианор Логәуа, Дона Гәымԥҳа, убарҭ рызегьы ҳахәылԥаз иалахәуп, аныҳәатә хәылԥазы. Ианбамҩаԥысуеи? Арыцхә 16 рзыҳәаны, 14 рзыҳәаны саҭамыз, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҟны иалагоит асааҭ 6 рзы. Аинтерес аҵаны иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, иаасыԥхьар сҭахуп зегьы ҳахәылԥаз ашҟа, бзиала шәаабеит. Концерт залгьы имҩаԥуго иара ахатәы ҳарџьқәа аҵоуп. Ҳәарада, Аԥсны акультура аминистрра ахагылеит, иҳадгылеит, иахьынӡарылшоз ацхыраара ҳарҭеит, аха иҟоуп егьыс иҳацхрааз, адгылара ҳазҭаз. Абраҟа иӡбахә сҳәар сҭахуп Арӡынба Дима, иҭабуп ҳәа идуӡӡаны иасҳәар сҭахуп. Асҭамыр Аҩӡба, афлагман аҟны аус зуа, убригьы ацхыраара ҳаиҭеит. Иара убас иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҳамҭа иҳарҭаз азыҳәаны ҳаҵараиурҭа аушьҭымҭацәа Гарик Аракелиан, даҽазныкгьы Аԥсны акультура аминистр иҭабуп ҳәа расҳәоит иахьҳадгылаз. Абри ала ҳдырраҭара хҳаркәшоит, еиҭах ишәыдысныҳәалоит аҵараиурҭа 60 шықәса ахыҵра, ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа. Иҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп, Нала. Ҳтелехәаԥшцәа, абри ала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ишәгәаласыршәоит, астудиаҿы дсасны даҳҭаан Аҟәатәи акультура аҵараиурҭа аиҳабы Сира Аҩӡԥҳа. Ҳаиқәшәоит иааиуа ахәашазы.